Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej cov uas caum saib kuv thiab. Hnub no yog ib hnub zoo nawb, hnub no yog hnub vas thib 4 lub 9 hlis 2019. Hnub no kuv coj nej los mus saib kuv tus kwv na, yuav niam yau na, hu plig khi tes na hnub no na. Tus kwv yog tus no na, tus niam ntxawm yau yog tus no na. Tus niam ntxawm hlob thiab. Ua rooj plig hnub no yog peb ua tus kwv rooj plig na. Saib tus no yog kuv txiv na. Tus no yog tus niam ntxawm hlob na. Tus no yog kuv tus kwv tus me tub hlob na. Kev ntsim siab ntsim tas, puas mob puas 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 mab zoj tes, kuv nim no kev ntsim siab ntsim tas kuv puas mus tau tes mas tes coj lawm zaj qhov kuv puas mus tau pais mas pais puag. Kuas nws nyab no tsis kuas pis tub pis txiv kuv tsis kuas pis niam pis txiv kuv tsis kuas pis qoob pis loo kuv tsis kuas niam pis niam pis kub. Kuv kuas kuv tsheb no tsheb ni, nws kev ntsim siab ntsim plaws tsheb mab zoj tes hluas zam taws nta zeb nta laus nta neej nta nees. Tsheb luag tias 12 hais mob 12 hais ntsaj, tsheb ni kuv ntsuas tij ntsuas ntxawm kuv ntsuas tub ntsuas txiv tsheb tib si kov lawm hnub tsoom hlis taws zam ze zaj qhov. Kuas mus tau tes mas tes tshoob, kuas mus tau pais mas kom taws puag, cas mus ua des ua thaub kom ntes tsis hnov mus tsis pom ho. Hnub no nim no yog noob qaib, hnub no no noob hu nim no luag tias kuv muab qaib muab qe muab ua txab vaj cia cab xis pais kev tom lawm ua muab qaib muab qe coj los hu nws tub thiab niam nyab hlob nyab yau no ntawd ntsuj cov plig. Nqeeg ntsuj los ua tim ua nkaws los ua nce zeb tsis nce nce tsuas tsis ib, txhawb niag ntaub tis kom sib txig, txhawb niag ntawv nkawm kom sib luag. Txhawb los ua niam hlob niam yau kom ib nkag nto ntuj ib txoog nto ntsis, kom los tu tub tu kiv kom puv vam puv tsev os, txhawb niag plig tub plig kiv plig ntawd ntij plig nkaws, txhawb niag ntaub txij ntawv nkawm, txhawb niag ntaub tub ntawv kiv ntaub noj ntawv haus, niag plig niam plig plig qoob plig loo os, txhawb los rau kom tus tub thiab peb tus nim no ob tug niag nyab no kom los tus tub tus kiv kom puv vam puv tsev kom los nyob, tus tub tus kiv puv vam puv tsev os, los mus ua qoob ua loo puv thab, tus tub tus kiv kom puv tsev. Khwv nyiaj txiag kom los puv hnab os, zaum no txhawb tub nuj no nim no thiab me nyab hlob nyab yau no nim no nyiaj keeb puaj txwm kom sib txig, nyiaj keeb puaj txwm kom sib luag, los nyob ua txij ua nkawm puag niam tsis pub muaj mob puag xyoo tsis pub pom muaj nkeeg. Los nyob ua txij ua nkawm mas los nyob yaj kib toob kom plaub hau dawb paug txhim kag xyoob ntag, los ua txij ua nkawm ua niam hlob niam yau mas kom nim no plaub hau dawb paug txhim kag los nyob ua luag txwj luag laus yaj los kib ntso, zaum no kuv ua niam ua txiv. Kuv yog tus muab cev nqaij daim tawv muab txoj sia txoj pas rau muab koob muab hmoov coj los txhawb coj los tsa rau kom los cia txij cia nkawm os, los cia nom cia tswv los los khwv ua me kom tau ntau ua ntau kom tau nom tau haus kom nom tsis tas tau ntiav dag kom haus tsis txog kom tau ntiav zog, zaum no muab txhawb rau yuav me tub me nyuam. Nim no tub no nws muaj niam hlob niam yau mas hnub no kuv txhawb rau kom nws ua kom tshaj lub teb kom ua tau noj tau haus kom tau tshaj lub chaw kom hlob los nws pom mus chaw tau pom mus npua. Muab ya ib leeg peb txog, leeg peb txog, tsis peb leeg peb leeg. Tij nyab no, nim no tij los nrog tij no ntag, hnub no muab qaib muab qe coj los ua ntsuj ua plig. Los no nim no tau niam yau lawm no los nrog tij no ntag, los ua ntsuj ua plig. Ua los nyob kom tsoom me tub me nyuam kom mus lam fab tsis ntsib mob, mus roob fab tsis ntsib zaj, mus ua tau los ua tau noj tau haus, mus lam fab roob fab tsis ntsib mob, kom puv vaj puv tsev. Hnub no tus tub no kuv muab qaib muab qe los ua nws ntsuj nws plig, tau niam yau los los zaum no khi los ua tij ua nkawm, los ua tau toom los toom tij toom nkawm, tau me tub me nyuam los ua txiv tsev os. Los coj noj coj ua nim no kom nim no tau tij tau nkawm los ua ntses ib tsis ntseg ntses tua si ib. Los no kav poj niam me nyuam tub se kom nyob txhob dej mus txiv tsis muaj plaub muaj ntug. Khi me nyab no hnub no, nim no nws los tau tij tau nkawm lawm. Khi los nrog tij nrog nkawm, khi los nrog niam hlob los ua tij ua nkawm, los ua viv ua ncaus luag tias ua cov qaib nqa qe los nqe mus ntus los suab ntaus los puab cev, los tau vaj tau tsev tau txaj tau chaw los tau tij tau nkawm mas los nyob ntshiab li tes hu li thuav, los nyob qas siab tsis muaj mob ua los tsis muaj nkeeg, los nrog tij nrog nkawm los nyob tsuam nteb xwm ncej zeb khov kho xwm ncej tua. Nyab Nuj, hlob thiab nyab Nuj zaum no nim los ua tij ua nkawm, los ua tij ua nkawm ua ncej zeb si ib, ua ncej zeb si deb, ib nqaj khov li kho mus nto ntuj, ib nploog khov li kho mus nto ntsis os. Hnub no nyab Nuj zaum no los tau tij tau nkawm, los nyob ua tij ua nkawm ib txhiab mus ib txhis, ncej zeb si ib, los ua ncej zeb si deb, los nyob tuaj li ntej, los ib txhiab los nyob khov li kho thiaj li ib yam. Dej, koj tsis khi lawv thaij qhov ntej thiab. Zoo. Kuv xav tuaj thaij me ntsis lawm. Nej txhob ua nphav kuv. Ua aib nug tus tub os. Txiv, ob tug niag hab ko, coj ntau ntau niag. Kom noj kom rog, keej na. Me noob ne, me noob tshaj. Kab niam yam, kab niam. Suav tais txiaj, suav tais txiaj. Hais hauv siab tau. Me noob ne, nqa ob tug mus khi me noob thiab. Me noob twg no? Me noob ne, kav liam. Yuav tau niam yau lawm yuav tsum luag ntxhi ho. Luag ntxhi tiag tuaj no xwb ha. Tus txiv ntawm txhawb tus tub tus kiv, txhawb nim no ntaub noj ntaub haus, ntaub txij ntaub lawm, txhawb ntaub txij ntaub nkawm. Nim no kom los nyob ua tib ua nkawm ib nra no ib tug nkawm nkaus ntiag los ua tib ua nkawm, kom huv tus tub tus kiv, tus vaj tus tsev, tus nyuj tus tsev, tus nab kom noj kom haus hnub no los ua tib nkawm mas kom mus tuaj mus ib txhiab ua nkawm mus kom qhov mus ib txhis os. Tam sim no ces peb khi tes tag lawm ces tam sim no ces peb yuav noj mov lawm xwb na. Noj mov lawm ces los peb sawv daws peb los koom rooj plig niam hlob niam yau hnub no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Los, los peb noj mov, los peb noj rooj plig niam hlob niam yau no na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, los na. Tsis muaj neeg kiag. No na sawv daws. Tus no na tus yuav niam hlob niam yau ces tus no tus nyuam qhuav yuav niam yau. Yog no muaj ob tug me nyuam, muaj ob tug poj niam ntawd yog no na. Yog tsis tau niam yau ces kawg tuag xwb no ces kawg yuav niam yau ne.